Мәсетле районы Дыуан Мәсетле авылында яшәүсе атайыбыз Ильяс Юнус улы Әхмәтьяновты тыуган көне менән котлайбыз. Һунарсы, балыксы, булдыклы һәм ышаныслы ир удаманы. Яраткан картатай атай ул. Атай, кадерлебез, гомер иртәләреңдә бәхеттә, балалар куанысында, матур уйдар һәм якты өметтәр менән һау-сәламәт булып, бергә каршыларга ятһын. Теләкләрең уң, барыр юлдарың озын. Туасак таңдарың һәр вакыт нурлы, тормыш күгең аяз булһын. Флорида апай менән бергә бәхетле улгайыгыз. Кайткан һайын һинең яндарыңа кулас яеп каршы алаһың. Мең рәхмәт атай тәрбияңә. Безнең өчен һәр сак кәрәкһең. Гомереңдең якты киләсәген алһыу таңдар аша каршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыктар, бәхет көтеп торһын каршыңда. Зур уңыштар юлдаш булһын. Көндәреңде шатлык бирәһен. Сәламәтлек ярты бәхет тидер. Ошо бәхет ситләп үтмәһен дип шигырь юлдары аша һеҙгә матур теләктәрен балаларығыҙ Илнур, Илхан, Илназар, Илсур, Идел, Рида еткерә. Яҡындарығыҙ ҡотлауға ҡушып һеҙгә йыр ҡуйыуҙы ла үтенгән. Был музыкаль бүләк фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Һәр кемдең дә ғәзизе бала